See on retk ajaloo radadel. Inimene, kes läheb pikemale merereisile, peab valmis olema kohtuma iseendaga. Ja see kohtumine ei pruugi olla meeldiv. Luba lahkuda. 200 aastat tagasi avastas Eesti päritolu admiral von Bellingshausen Antarktika. Nüüd on aeg seda inimvõimete piire kompivat merereisi korrata. Pidar silmas, ütleb meile. Meid ootab ees Antarktika. Me oleme Lõuna-Atlandi. Vastus 17 meetrit, aga me oleme teil Antarktika poole. Maailma meri ei ole kunagi rahulik. Stressed. Julged eestlased teel Antarktikasse. Teie ees rullub lahti ekspeditsioon, mis tähistab Eesti mereajaloo üht silmapaistvaimat saavutust. Õnneks muidugi ei karda kõik meremehed riski ja eestlastele on see ju ka tänase päeval niikolle omane, et kui öeldakse, et mitte kuidagi ei saa, siis ikka eestlased teevad ära. See ei ole lihtsalt üks merereis. See on Antarktika 200 Bellingshauseni jälgedes. Juba jaanuari teises pooles uues telekanalis Inspira, mis nähtav ainult Telias.